tunok. Taka nagang imong tunok oy. Dili tunok oy. Pinya man eh. Pinya lagi nih. Tunog na! Pinya lang, pinya nih. Tunog lagi na da! Dagang pinya. Tunog na daw! Pinya. Pinya lagi nih. Pinya lagi nih. Pinya na! Dagang pinya na. Makaon na! Makaon ni pero di pa ni makaon kay hilaw pa man eh. Hilaw pa. Dako na kayo na! Dili pa hilaw pa ni. Hilaw ka na! Hilaw pa gina. Mabuta na ito mainog! Atong kwaon! Oo nga pa ni kahinog ka ni. Makaon na siya hinog. Kanang pinya sa gabi. Pinya din na ito kung tunog! Pinya na. Kanang pinya we. Oh. Ihapa ko no pila ko pinya, kanang pinya. Kaya po na. Grabe kanang pinya eh. 1, 2, 3, 4, 5! Lah, kadagang pinya. Kubo! Nagtuob jud ni kajig tunok. Nakog tunog kay talinis kay kung ano? Pinya na be. Pinya. Ano na balhibo? Oh, sa in English pa pineapple. Ang sarap yung napon. Pinya. Pinya. Pinya, pinapon! Pinya naghanap pinya. Kutog ko Wow, hilaw pa lang. Hilaw. Oh, Nanay sa dako tayo. Daghan ki pinya binano. Padung na Na may po. Wow. Pinya daghanap pinya eh. Oh, wala na. Padung na may yelo. Laki ni padong na ni hinog. Kini yellow na. Hapit na siya hinog. Pero dagan lagi lamigas sa katang. Hapit na hinog kay yellow na mo color. Kana uban hilaw pong gina. Na, green pa kayo. May, Grabe daghanap pinya. may purple. Grabe daghanap pinya gyud. Kay nakita ni mo be. Na daghang pinya na norok ka re. Oh, pinya dito kung tunog. Tunog kay talinis. Murag tunok pero pinya na. Nagtuos ni Kajin og tunok kay kana talinis magayo pero pinya de. Sige kay ka. Kana norok pinya de napadari biyo. Asa. Na pinya. Pinya. Nanorok ilawom sa punuan sa kuwayan. Pinya ba nanorok sa ilawom sa punuan sa kuwayan. Yelo na. Grabe pinya daghanang pinya rin nanorok sa ilawom sa punuan sa kuwayan. Dala pa pinya na. Ano pa yun? Na Pinya. daghanang pinya we.